Cabut kah? Nyaringi kawa lagi lah. Oke, oke. Syukur, alhamdulillah. Nih, di luar wara nah. Nah, nah. Satu, dua. Ya. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kembali kita dikumpulkan Allah Ta'ala di tempat yang mulia ini untuk mengenang kembali akan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basyukur banar kita baisi Rasulullah. Basyukur banar kita baisi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap sesuatu yang ada hubungan dengan Nabi Muhammad pasti jadi mulia. Apapun, entah itu hidup atau mati, apabila inya ada hubungan dengan Nabi Muhammad, pasti jadi mulia. Contoh, hari Senin kenapa maka mulia? Hari Senin kenapa maka mulia? Bahasa pulang. Tagatuk pian aja. Kalau ya tagatuk pian kada lah. Ayo. Mau aja nah. Kalau tagatuk talinya. Ayo. Nah, udah pulang lah. Pikir lah, pikir. Mana ada kan? Satu, dua. Pikir lah, pikir. Satu, dua. Satu, dua. Marah efeknya buangi dua apa aja. Satu, dua. Volumenya naikakan. Satu, nah ya lah. Nyaman dah. Ya sudah, nah ya tak. Pas dah. Kanapa hari Senin maka mulia? Jawabannya cuma sebuting, karena Senin banyak memiliki hubungan dengan Rasulullah. Nabi dilahirkan malam Senin, diangkat jadi Rasul 17 Ramadan tu malam Senin. Nabi keluar dari Mekah nuju Madinah Senin, sampai ke Madinah hijrah Senin. Wafat Rasulullah Senin, terjadinya Fathu Makkah Senin, turun ayat terakhir untuk Nabi sebagai tanda bahwa beliau habis tugas di alam ini Senin. Seakan-akan Senin ini disediakan Allah Ta'ala spesial untuk Rasulullah. Sehingga berkat Senin itu ada hubungan dengan Nabi, maka Senin menjadi mulia. Sampai ada ulama kita mengomentari, ujar ulama ini, bila ada orang mati malam Sanayan atau siang Sanayan, tu padilatnya sama lawan mati malam Jumat atau hari Jumat. Kanapa maka sama? Karena mengingat Senin ada hubungan kuat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal hari Senin tu makhluk hidup lah. Kadada napa-napa. Jaka kada Nabi Muhammad, kadada mulia hari Senin tu. Tapi karena berkat Nabi kita, akhirnya ia menjadi mulia. Nah, termasuk yang ada ikatan dengan Nabi Muhammad itu adalah umatnya beliau. Maka tatkala kita menjadi umat Nabi Muhammad, di situlah kita dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Sehingga banyak kelebihan, banyak keutamaan yang Allah Ta'ala berikan lawan kita, berkat kita ada kaitan dengan Nabi Muhammad. Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani menulis dalam kitab beliau, Khasaisu Ummatihi Sallallahu Alaihi Wasallam, kelebihan-kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'lam, ketahuilah olehmu, kata beliau, annallaha ja'ala ummata sallallahu alaihi wasallam, annallaha ja'ala ummatahu sallallahu alaihi wasallam khaira ummatin ukhrijat linnas. Bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan umat Nabi Muhammad ini sebaik-baik umat yang pernah dikeluarkan atau diciptakan untuk manusia. Dari mulai zaman Nabi Adam sampai manusia-manusia yang lainnya, umat-umat Nabi yang lainnya, yang paling mulia kada lain adalah umat Nabi Muhammad. Wa ja'alahum warasatal anbiya, dan mereka umat Nabi Muhammad ini Allah jadikan sebagai pewaris para nabi. Banyak di antara umat-umatnya Nabi yang ditunjuk oleh Allah Ta'ala jadi pewaris para nabi. Sedangkan umat-umat terdahulu jarang ada seperti itu. Tapi umat Nabi kita Muhammad banyak yang dijadikan Tuhan warasatal anbiya, pewaris para nabi. Wa a'tahum al-ijtihada fil ahkami fayahkumuna bima adda ilaihi ijtihadahum. Maka Allah Ta'ala pun memberikan kepada mereka bisa berijtihad dalam hukum-hukum, sehingga mereka memakai hukum tersebut, mereka menunaikannya, menunaikan sesuai dengan ijtihad mereka. Ini khususan untuk umat Nabi Muhammad. Ada orang-orang tertentu nang dipilih Allah Ta'ala dari kalangan umat Nabi Muhammad untuk dijadikan mujtahid. Yang mereka-mereka ini berijtihad, mengeluarkan pikirannya, menggali dasar-dasar Al-Quran, hadis, dan lain-lain, disimpulkan, keluarlah ijtihad. Akhirnya ada hukum. Ada hukum seperti ijtihadnya Imam Hanafi, ijtihadnya Imam Maliki, ijtihadnya Imam Syafi'i, ijtihadnya Imam Hambali. Keluar hukum. Ini khusus umat Nabi Muhammad. Orang-orang dulu kada sampai ke itu. Hanya umat Nabi Muhammad yang Allah ciptakan seperti itu. Bahkan khususan imam kita. Imam kita mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i itu balum lahir lagi ke muka bumi, sudah disabdakan Nabi. Inna Quraisyan, kata Nabi, yamla'u tibaqal ardi ilman, bahwasanya ada orang Quraisy, ia memenuhi muka bumi akan ilmunya. Itu dipadahi Rasulullah, belum lagi Imam Syafi'i lahir. Kainanya ada orang Quraisy, ilmunya hibak saduniaan ni, ilmu inya haja. Ternyata yang dimaksud Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Dasar luar biasa pian. Nah, sidin ini kada katurunan Nabi pang, cuma garis ke atasnya bakula lawan Nabi, karena ke atasnya ada jalur sama dengan Nabi Muhammad. Di pintangan kai mana tuh, ulun kada ingat jua. Pokoknya ke atasnya ada jalur sama dengan Nabi Muhammad. Ya, ulama mengatakan orang yang sejalur ke bawah dengan Nabi Muhammad itu jelas mulia, mulia sudah anak cucu Nabi. Nang ke atas pun sama. Bila ke atas tu ada bakula lawan Rasulullah, itu berarti sama kemuliaannya dengan para habaib atau para zuriat Rasulullah. Imam Syafi'i termasuk ke atasnya tu bakula lawan Nabi. Pintangan di atasnya nang bakulanya. Nah, ini diberikan Allah Ta'ala lawan umat Nabi Muhammad. Sekelas Imam Syafi'i, Masya Allah, pintarnya luar biasa pian. Lagi belajar hadis jar lawan Imam Malik kisahnya. Imam Malik ni mendiktekan kitab Muwatta. Kalau kada salah 19 hadis. Kalau kada salah tuh 19 hadis. Imam Syafi'i ini kadada membawa pulpen, kadada membawa kertas. Supaya pelajaran guru jangan tertinggal, Imam Syafi'i menulisnya pakai liur, ditulis di tangan, mulai telapak tangan sampai ke siku. Tulis si sidin 19 buting hadis. Imam Syafi'i, Imam Maliki memperhatikan. Jar Imam Malik, apa nang ditulis ngini? Bila anu, culup ka muntung, tulis ka tangan, culup, tulis ka tangan, culup, tulis ka tangan. Tintanya nih banyu liur. Napa, jar Imam Malik, nang dianumu ngini? Ulun, guru ai, nulis hadis pian. Hah? Nulis hadis pakai banyu liur? Kawa gerang, dustai ikam saku ne. Kada, guru ai, mun pian kada parcaya, ni nah ulun mambacakan. Mun pian kada caya. Akhirnya disuruh Imam Malik, Imam Syafi'i mambuliki apa nang dibaca sidin. Mulai hadis pertama sampai hadis 19 kadada salah sedikit pun. Ini berarti, jar gurunya, dasar bujur-bujur mantap Imam Syafi'i ini. Ingatan sidin tuh nah kuat banar pian, luar biasa kuatnya Imam Syafi'i itu hafalannya. Bahkan pernah kita mendapatkan salah satu riwayat dari guru kita, bahwa Imam Syafi'i itu babacaan fasihnya luar biasa. Kan sidin sabulanan Ramadan 60 kali tamat Quran. Jadi sehari itu berarti dua kali tamat. Ujar guru memadahi, kenapa maka Imam Syafi'i dua kali tamat maca Quran? Karena ilat sidin panjang. Urang ilat panjang fasih basasambat. Coba ilat handap, kada fasih pian. Kada usah pian nang bacita-cita ilat handap, ilat pian haja lipat. Hanyar bapandir, normal lah. Nah, asanya ilat kita biasa kaya ini, nyaman bapandir, lipat ilat kita. Nah, ka atas, ka bawah, sama ai. Nah, handak mana tulak. Nah, itu jadinya. Tapi mun kita normal, handak ka mana tulak. Lipat ilat kita, handak mana tulak. Nah, kada jelas lagi lah, Pak. Ilat handap kulul-kulul. Urang kulul-kulul basasambat kada kana. Nah, Imam Syafi'i itu panjang, sampai panjangnya ilat sidin kawa manjilat hidung. Ilat Imam Syafi'i. Tapi ulun kada minik mikirakan, karena hidung Arab panjang. Lain hidung kita handap, tuhuk nyampaiakan kada pacang sampai. Nah, itu hidung Arab ni panjang, jadi ibarat manjilat tuh kada jua pang talalu panjang ilat sidin, cuma sampai manjilat hidung. Saking fasihnya tuh Imam Syafi'i basasambat pian. Dua kali sehari tamat, jadi sebulan 60 kali. Fasih banar, luar biasa fasih banar. Kita dituntut jua jadi orang fasih lah. Karena Rasulullah tuh nama sidin dalam Dalail Sayyiduna Fasihul Lisan. Ada nama Nabi dalam Dalail, artinya Nabi Muhammad tuh ditunjuk Allah, dijadikan Allah sebagai manusia nang fasih dalam berbicara. Kita harus nuruti Nabi jua. Nabi kita fasih, kita harus fasih jua. Walaupun tidak sama fasihnya dengan Nabi, yang penting ada kemiripan. Mun nyamai jelas kada kawa. Nabi kan pernah berucap, "Ana afsahu man nataqa bid-dhad." Aku orang nang paling fasih membaca huruf dhad. Dha, baca dha tu kan gelumbung, iya Ustaz lah, sini. Gelumbung ke sini noh, atau ke sini sama ai. Dha, dha. Bacanya pun bukan dha, kada, dha, dha. Walau, walau, walau dhalin. Kan lapah. Nang kabanyakan tu kan walud dha, model kaya la tu sudah taka dha tapangaruh lu walud dha, model walud bacaannya. Orang ada walau, walau dhalin. Sulit jua kita mujurakan ilat ni mun dasar karas, pian bangalih banar. Ngalih banar mun dasar karas. Ulun bahari papadli umpat jua panataran, nang kita panataran guru TK tuh. Umpat ulun bahari nang panataran di gedung Sarabakawa sini. Umpat di sini, sini leh, Sarabakawa sini. Nah, umpat ulun panataran jua nang Pak Taufikur Rahman bahari pematerinya. Ulah pemateri kah, napa ngarannya tu, menyampaikan materi kaytu. Handak jua babahasa orang kota, orang kampung ni tahu lah. Nya salah-salah saikit dimaklumi ya. Handak jua artinya babahasa kota tu nah. Nah, iya napa Taufikur Rahman membujurakan tu. Nah, kaya ini jar sidin. Dha, dha, kada dha, kada dha. Dha, sa, dha, ta, kaytu. Wah, lucut bahari heh, mujurakan. Tapi ngarannya panataran kan menambah ilmu, jadi tahu saurang bacaannya kaytu nah, bagamatan walaupun kada mahirip jua. Ya, asa ada kaytu nah, asa ada hihiripannya barang. Walaupun kada sama banar kaytu. Rasulullah tu fasihnya luar biasa pian, kada kawa ditandingi lagi dah Nabi membaca kalam Allah tu. Makanya tugas kita ni belajar, pian. Nang mana kada bisa membaca Quran, belajar. Tidak ada kata terlambat untuk belajar Al-Quran. Nabi memberikan kabar gembira, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Seseorang ja. Yang paling baik di antara kalian adalah orang yang mau belajar Quran dan mau mengajarkan Quran. Ini paling baik. Jadi, jangan takutan belajar Quran, jangan supan belajar Quran. Ulun pernah melajari urang umur 50 tahun, kada bisa baca Quran. 50 umur sidin. Mulai A belajar, ba, ta, sa, sampai bisa baca Quran. Saban malam sidin bajalan juuk, juuk datang ka rumah. Nah, lajari guru ai Quran. Inggih, ulun lajari. Ulun waktu senggang ja ulun lajari. Sampai wahini bisa sidin baca Quran. Kadada supan sidin, 50 umur. Urang handak bisa, han kaitu. Ada kita bila sudah tuha kada bisa lalu ah. Kada rigi aku ja. Kada rigi. Ngerti lah kada rigi. Kada rigi aku ja belajar ja. Kada hakun aku belajar. Supan aku awak tuha. Mun supan baumuran ai kada bisa. Urang supaya bisa kaitu nah, jangan supan belajar Quran. Apalagi banyak guru-guru Quran di sini kan, masya Allah. Nah, belajar tilawah banyak haja kan nih. Kan Haji Abdul Wadud bisa. Nah, lawan Ustadz Maulana, masya Allah, bisa. Oh, Haji ini harat suara, sidin maayat, oh, masya Allah, cagat burit tundun. Ada gegempangan buhan Hor Gading nih, kada wani lawan. Masya Allah. Luar biasa, nah, itu nah. Banyak aja guru-guru nang bisa-bisa belajar ka situ. Rasulullah fasih lidahnya, ya kita turuti. Kita turuti kaitu nah. Jangan baumuran, salah dia baumuran. Ulun nang rajin bari tatawa tu ya binian tu bila sudah baca mulud. Mahawa-hawa ai suara, ngalih bangat ngini nang mahawa-hawa ai nih, maantara. Padahkan batikin tia angkal, han. Ya kada nyaman tadi pang, mahawa-hawa ai. Contohnya kaya nah, biar baca pahtazal kan. Tu mulai awal udah salah dah, pahtajal arsyu tarabau wastibsyara. Nyata banget kadada kana. Ra tu kadada dalam huruf Quran, ra. Baturang ro, jaka di Indonesiakan R lawan O. Kaitu ro, kadada ra, wastibsyara aja. Napa ngalihnya dangar. Wajdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Napa ngalihnya mahawa-hawa ai nang kaya ini. Sampai kalimat sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamamih. Salalah ala Muhammad, salalah. Ya, salalah, salalah, kaya apa kisahnya? Salalah, salalah disambatnya, ya Allah, ya ulun, heh. Rancak banar tu ulun dangar kaya itu rajin. Karancakannya ulun dangar binian pang, lakian jarang tatamu. Lakian ni kebanyakan tanahap anu bacaannya. Binian bah banyak banar tu. Maka sudah bila maasrakal ni gaya nang balagu-lagu jua pang. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Napa gaya kaitu? Ya Allah, ulun heh. Coba bacaan tu bujur dibujuri gitu nah, hakun haja nang kaitu. Inya handak jua tampil ja di mikrofon, jadi maka mun kada unjuki mikrofon, ranghut, ranghut muha. Awak udah kada bisa tampil jua. Urang tahu awak kada bisa bapikir, jangan handak tampil-tampil, kan kaitu. Ya, nang baca salawat badar tu ulun handak tatawa, tia lucu. Handak tatawa, kalau pina katulahan pulang, nawa-akan salawat han. Iya nang salatullah, salamullah, ala taha. Ya Allah, ya ulun kaini. Maka mik curung malipung. Bujuran tau, bujuran tau. Ulun jadi nyambat tu dasar ada tatamu kaitu nah. Han, itu ngalih banar, ngalih banar. Makanya ya kita tuh nah sebelum tampil tuh dicek-cek dulu kan, kita apalagi handak jadi imam, apalagi statusnya masjidnya di tengah kota atau masjid lalu lintas provinsi, itu jangan sambarangan nah disuruh jadi imam. Ya nang babarang aja, asa ada aja jar. Yang penting baimam, oh, jangan kaitu. Dicarilah imam tuh nang nahap kaitu nah. Nang nahap bacaannya. Mun nang kada nahap, ya timbul kena jim saalaman. Ya, nang baca ija jual, ija jual tuh. Ija jual jilatil ardu jiljalaha, jim saalaman. Jalika jajaud jalimin. Nah, bakisah. Baturang, zalika jazaul zalimin. Jalika jazaul jalimin. Kayapa? Belajarlah memfasihkan bacaan tuh, belajar. Belajar, perbaiki. Jangan ada kata-kata aku supan. Tidak ada kata terlambat lah. Ini maksud ulun nyampaikan ini bukan handak mahina napa-napa, mahina kah kada. Ulun nyampaikan gini menyemangati supaya mana-mana nang kada fasih belajar memfasihakan. Jangan baumuran itu dipertahankan, jangan. Jangan. Nah, salah satu amalannya supaya fasih basasambat, mun kakanakan itu dikarik ilatnya hari-hari, mangarik pakai amas. Nah, itu insya Allah lakas fasih pian. Jadi ini kakanak lah, mun nang tuha ni talambat pang. Karena kakanak, nah halus-halus tu, nah SD itu dikarik pakai amas subuh. Jadi bila inya handak tulak sekolah dikarik ilatnya pakai amas, insya Allah fasih inya. Kalau kadada amas, jar urang tuha bahari hatap banturan. Itu karena hakikat orang bahari hatap banturan, sebagaimana lancarnya turun banyu di banturan, lancar jua inya basasambat. Tapaul ngarannya tuh dari kitabnya ngintu. Itu pitua orang bahari. Lah, orang bahari kan hatapnya rumbia, nyaman ai mukah. Mun wahini hatapnya seng barataan. Handak dibuka-buka, mukah haja kada kawa, ibarat kawa jua dianukan ka ilat luka, ilat. Kada kawa, nah pakai amas nyaman, atau pakai siwak kawa haja, siwak nah dikarikakan ka ilat tuh, atau tutup sikat gigi kawa haja, atau sikat giginya kawa haja, insya Allah fasih pian. Jadi ulun ingat arwah nini bahari bila ulun handak tulak sekolah SD tu. Nini tu langsung ja tu, bila ulun duduk muruk sapatu di watun, paraki sidin. Benganga, ilat julurakan, karik sidin pakai daliun. Orang tuha bahari nyambat daliun, lionten jar kita wahini. Ni amas tu liontennya segi ampat. Dikarik nini tu ilat ulun tu. Nah, dikarik. Kena tiupi sidin, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," sampai ayat 5. Jeda, "Rabbisyrah li sadri," tiupakan sidin ka muntung. Ada orang batakon, "Oh, ninya," jar urang. "Napa pang anunya, padilatnya nang kaya itu?" Supaya jar sidin cucuku fasih basasambat. Alhamdulillah, berkat rancak dikarik paninian, mulai alif sampai ya kadada nang samanya hurufnya. Ada mahalabiuhan deh. Misal bujur kaya apa? Artinya, mun ilat pian ada manyambat mulai alif sampai ya tu sama, berarti ilat pian nang tasalah. Ilat pian nang tasilahu. Nah, kan kaya itu. A, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dza, ra, za, sa, sya, sa, dha, ta, dha, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Kan kadada nang samanya. Bila ada nang sama, ilat kita berarti tasalah tuh. Ja aja. Imbahnya zal, ja pulang. Zaid, ja pulang. Nah, berarti ilat kita tuh nang tasilahu. Itu nang diurut, nang dibujurakan tuh itu tuh. Nah, supaya kita ni fasih lah. Nah, kembali ke pembahasan. Itu jauh lah jauhnya tuh. Nah, jadi Allah Ta'ala menjadikan di kalangan umat Nabi Muhammad ada yang berijtihad. Nah, mereka disebut mujtahid. Tapi orang jadi mujtahid itu ilmunya langkap pian lah. Memahami Al-Quran, mana nasakh mansukh dan lain-lain. Memahami hadis, mana sahih, mana dhaif, mana nang apa hadis ni hasan, mana ghairu hasan dan lain-lain. Nya kita ni sudah kada kawa lagi jadi mujtahid. Jangan handak bamudil-mudil, beijtihad sorangan jar. Kada lagi, hukum tu sudah masak. Kita maumpati ja, kita ni makomnya taklid. Artinya baumpat lawan pandapat urang dahulu. Nah, wa kullu man dakhala fi zamani hadhil ummati ba'da nabiyyiha ka Isa alaihi salamu wa kadzalika man yaqulu minal ulama'i bi nubuwwatil Khadiri alaihi salamu wa annahu baqin ilal yaum. Begitu pula, kata beliau, semua orang yang termasuk di dalam zaman umat Nabi Muhammad ini, sesudah kenabian Nabi Muhammad itu direalisasikan, dinampakkan, maka ada orang nang hidup setelah kenabian itu dinampakkan, seperti Nabi Isa, dan ada juga yang menyatakan Nabi Khadir alaihissalam hidup sampai hari ini, maka mereka semua dinyatakan fa innahu tabi'un li ahkami hadhil millati. Maka bahwasanya mereka dinyatakan sebagai orang yang mengikut hukum ini agama. Nah, dalam keyakinan agama kita, Nabi Isa itu sampai hari ini hidup. Bujur kada? Bujur. Ini keyakinan kita kan? Keyakinan kita, Nabi Isa diangkat ke atas langit, di langit yang kedua. Saat Nabi Isra Mi'raj bertemu dengan Nabi Isa, badua lawan Nabi Yahya. Kaina saikung ni turun ke muka bumi. Nah, Nabi Isa ni hidup. Hidupnya Nabi Isa setelah Nabi Muhammad dilantik jadi rasul. Maka jelas Nabi Isa pun judulnya termasuk umat Nabi Muhammad. Termasuk. Demikian pula ulama nang menyebut Nabi Khadir hidup. Khadir alaihissalam. Kita biasa disebutkan guru kita Khadir. Nabi Khadir alaihissalam, nama beliau Abul Abbas Balya bin Malkan Al-Khadir alaihissalam. Padahal hidupnya Nabi Khadir sudah zaman Nabi Musa. Yang kisah dalam Suratul Kahfi itu kan zaman Nabi Musa. Nabi Musa handak baguru wan Nabi Khadir alaihissalam. Itu pun kontroversi, ada nang madahkan sidin ni wali haja, ada nang madahkan nabi. Tapi jar saikung mun wali kada mungkin Nabi Musa baguru wan Nabi Khadir. Pasti nabi jua. Nah, maka banyak nang menyatakan Nabi Khadir tu nabi. Wa annahu baqin ilal yaum. Nabi Khadir, kata ulama, hidup sampai hari ini. Nah, maka karena beliau hidup sampai hari ini, setelah kenabian Nabi Muhammad dinampakkan, berarti Nabi Khadir termasuk umat Nabi Muhammad jua. Ulama-ulama kita menyebutkan Nabi Khadir itu setiap tahun melakukan ibadah haji. Setiap tahun melakukan ibadah haji. Dan paling rancak ulama batamuan Nabi Khadir di Mina. Paling rancak batamuan Nabi Khadir di Mina. Jadi jar sidin, bila batamuan kita sesama lalaki, rancaki ja basalaman wan urang. Bila tadapat tangan, ibu jarinya kadada batulang. Ibu jarinya kadada batulang, kaya kapas. Itu sudah, tu ciri fisik Nabi Khadir. Satu-satunya manusia di dunia kaya itu. Jarijinya kadada batulang. Japai jariji subalah kanan kadada batulang. Bila tadapat nusia kaya itu, ragap ja lagi. Doakan ulun supaya selamat dunia akhirat. Itu ja minta. Doakan ulun, anak cucu ulun selamat dunia akhirat, masuk surga bighairi hisab, selesai. Jangan macam-macam doakan mudahan kawa nukar Fortuner, nukar Alphard. Kalapahan minta nang itu. Nah, minta supaya selamat dunia akhirat aja. Nah, kaya itu jar ulama mun tatamu Nabi Khadir alaihissalam. Ulama-ulama kita rancak batamuan Nabi Khadir, biar kada keadaannya dalam keadaan menyamar macam-macam rajin. Kaya Habib Soleh Tanggul tatamu Nabi Khadir tu dalam keadaan menyamar jadi pengemis. Habib Soleh Tanggul tu waktu datang awal-awal ke Indonesia, sidin kan orang Wulaiti jua nih, orang-orang Hadramaut, orang-orang di sana datang ke Indonesia. Baya datang ke Indonesia, di Jakarta, sidin masih belum ke Tanggul tu, di Jakarta. Dalam kantong Habib Soleh Tanggul ni ada duit, mayu nukar nasi bungkus. Tiba-tiba datang pengemis. "Assalamualaikum." Minta duit, minta sedekahnya. Jar sidin, duitnya kada cukup. Kada cukup artinya handak bersedekah cukup. Cukup aja, artinya cukup gasan aku haja. Itu nah. Sampai-sampai Habib Soleh tu kayaknya menyembunyikan duit. Menyembunyikan duit itu nah supaya kayaknya kada berduit, itu nah. Sampai dikasyaf oleh si pengemis itu. "Tu nah duit pian, ulun tahu andakannya," jar nang pengemis nih. "Tu di kantong situ, jumlahnya saini, ulun tahu." Nah, Habib Soleh Tanggul curiga langsung nih. Ni pengemis tahu banar, andakan duit tahu, jumlahnya tahu, kantong baju tu kada. Kada kelihatan kada. Ini pasti ada apa-apanya, jar Habib Soleh. Diragap oleh Habib Soleh. "Doakan ulun, pian pasti Khadir alaihissalam." Nah, apa ada, kada kawa mengelak lagi sidin, diragap Habib Soleh Tanggul. Didoakan langsung oleh Nabi Khadir alaihissalam. Banyak cerita-cerita ulama-ulama kita badapat lawan Nabi Khadir. Ulun pernah tatamu dalam kitab Mujarrabat, Mujarrabat Melayu. Ujar ulama, mun handak badapat Nabi Khadir, ini ujar ulama lah, mun handak badapat Nabi Khadir, rancaki mamakan daun duduitan. Diingat ulun ngarannya dalam kitab tu daun apa? Daun duduitan. Duduitan tu ya daun nang itu, nang di pohon tu rajin, nang bulat-bulat di pohon. Nang apa, nang di pohon rambutan, model jinalu, jinalu kah? Nang apa? Nah, nang bulat-bulat kalo duduitan. Nah, pohon duduitan atau anu, buah apa, daun duduitan atau daun apa ngarannya itu? Jinalu, bulat-bulat ngitu nah. Anu, daunnya nang belikap di pohon tuh. Nah, suah guru bahari madahkan kaitu, itu jar sidin dimakan hari-hari sampai 2 tahun. Noh aja. Ni anu lah, ulun ingat kaitu guru mamadahi kaitu nah, pas belajaran kitab itu bahari dipadahi sidin. Ingat ulun. Ini mun tasalah ulun minta rela lah. Pokoknya ulun ingatnya kaitu lagi belajar bahari. Pokoknya daun itu bila dimakan jar, tapi sampai 2 tahun, hari-hari dimakan. Barang ai lima biji ke sehari kan. Lima biji makan tuh sampai 2 tahun, barasih jar sidin darah kita nih. Imbahnya darah tuh barasih, Nabi Khidir nyaman beparak. Ujar, jar sidin. Maki kira ada jua nang sanggup maamalakan. Tamasuk manyambat ada jua maamalakan. Nyawa ulun nyampaikan tuh artinya luku ada nang berminat banar ai. Hakun milihi ka puhun-puhun situ. Nah, ada nang tukang pilihi malaran. Nah. Aman barasih awak ujar. Nah. Coba kena dicek di kesehatan daun itu apa isinya. Kalau ada pepatuhan buhan kesehatan kan, putik daun tuh minta cek kan apa kandungan di dalamnya. Sampai ada disambat nang kaya itu tuh oleh ulama kita. Nah, ini live streaming kah? Hah, streaming kah? Oh iya, iya. Asa ada nang bingung dengar tuh. Munnya bingung jangan numpalak ke aku lah. Mun pian handak lebih sahih, kena ulun maatar ke gurunya di Martapura. Kaitu kena ada nang manumpalak, oh, mana-mana pang ngintu jar, mangaradau jar, tasarah ai, mangaradau kanapa kah? Caya-caya kada-kada. Nah, itu sebagian kaitu. Ada jua ulun pernah mendengar, ulun pernah mendengar ulama baucap jua nih, ulamanya siqah, ulamanya kawa diparpegangi. Nabi Khidir tu jar mau ai datang ka rumah kita, asal di rumah kita kadada manyimpan duit. Bila ada di rumah nyimpani duit, Nabi Khidir kada mau masuk ke rumah kita. Nah, pian pilih ai antara dua. Handak Nabi Khidir masuk, keluarkan duit pada rumah. Jangan ada baduitnya di rumah tuh. Keluarkan berataan. Barang ai nabung tuh di halaman rumah kah, ditabung gitu. Atau di pohon kah, pohon niur tuh ditabang, tabuk kan kaitu nah, buat duit situ. Ada aja ulama nang baucap kaitu aja, ulun percaya aja pang. Artinya mungkin sifat Nabi Khidir tuh zuhudnya luar biasa sehingga benci kepada duit. Jadi rumah-rumah nang ada duit di dalamnya sidin kada mau masuk. Ya masuk akal aja pang, masuk akal aja tuh. Tapi kira-kira rumah ulama-ulama nang sugih mau haja jua sidin manaiki. Karena mungkin faktor yang lain dipandang kaitu. Walhasil ini perkara-perkara gaib, jangan dipermasalahkan. Urang badapat kada badapat tu urusan lain dah itu. Masalahnya urang badapat syukur, inya kada badapat kada papa ai. Nah, kita ni mun tadapat Nabi Khidir lah arai banar tuh. Arai banar kada kisah ai. Permintaannya pasti tuh mun mudi-mudil. Pasti dah minta amalan bebini ampat. Hah, kalapahan mencari amalan nang kaya itu. Kalau Nabi Khidir lawan tuan guru gin banyak ai. Nah, Nabi Khidir jadi sidin termasuk jua sebagai umat Nabi. Maka tugas mereka ini mengikut kepada ajaran Nabi. Nah, berarti Nabi Khidir tu amunnya maumpati ajaran Nabi kita, berarti sidin sumbahyang lima waktu jua tuh. Karena kita ni difardukan sumbahyang lima waktu, berarti sidin iya jua tuh. Karena sidin ni masuk umat Nabi Muhammad. Apapun nang difardukan lawan umat Nabi, sidin gawi jua. Nah, tabi'un li ahkami hadhil millah kan tadi, mengikut kepada hukum-hukum ini agama. Wa kadzalika Ilyasu ala ma sahhahahu Abu Abdullah, Abu Abdillah Al-Qurtubi annahu hayyun aidan. Nah, ada jua ulama nang mamadahkan Nabi Ilyas itu masih hidup sampai hari ini. Nabi Ilyas hidup sampai hari ini. Kada ujaran lagi lah, ujar kitab nih. Kitabnya Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, Anwarul Muhammadiyah namanya. Sebagaimana disahihkan oleh Al-Imam Qurtubi. Imam Qurtubi mengatakan Nabi Ilyas hidup. Nah, berarti kalau Nabi Ilyas hidup, beliau tidak memakai ajarannya yang dulu, tapi beliau mengikut kepada ajaran Nabi Muhammad. Walaisa fir rusuli may yutbi'uhu rasulun illa nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam. Kadada para rasul, para rasul-rasul Allah, ada orang nang maumpati nang golongannya daripada rasul jua, kecuali Nabi kita. Rasul-rasul bahari, kadada rasul nang lain maumpati ajarannya, kadada, masing-masing membawa ajaran. Tapi Nabi kita Muhammad, rasul-rasul nang disebutkan itu tadi maumpati kepada ajaran sidin. Contohnya nang kaya Nabi Isa lawan Nabi Ilyas tadi. Kalau Nabi Khadir kan bukan rasul. Nabi Ilyas lawan Nabi Isa ini jelas maumpati kepada syariatnya Nabi Muhammad. Maka ini disebutkan, wa kafa bihadza syarafan lihadzihil ummatil Muhammadiyah. Cukup ini menjadi kemuliaan yang sangat mulia untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita pikirkan, kenapa kita mulia? Cuma sebuting sumbernya, kita ada kaitan dengan Nabi Muhammad. Jaka kadada takait parai, kada mulia kada kita nih. Nah, cuma ada takait itu pang. Sedikit lagi. Wa min khasaisihim, sebahagian daripada keistimewaan umat Nabi lagi, annallaha ta'ala rafa'a anhum al-isra alladzi kana 'alal umami qablahum. Bahwasanya Allah Ta'ala mengangkat daripada umat Nabi al-isir. Isir ini hukum yang berat. Alladzi kana 'alal umami qablahum, sebagaimana Tuhan memberikan kepada orang-orang bahari sebelum umat Nabi. Kan ada tuh disebutkan di Quran, "Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim." Ini Allah Ta'ala mengisahkan umat bahari. Umat bahari itu diletakkan Allah Ta'ala al-isir. Sampai hal ini membelenggu kepada hidupnya mereka. Terasa berat hukum Allah Ta'ala bagi orang-orang dahulu. Sedangkan umat Nabi Muhammad, al-isir itu dicabut Tuhan. Allah Ta'ala kadada memberikan al-isir nang berat kepada umat Nabi. Nah, arti al-isir itu disebutkan, dicabut al-isra, maksudnya yukhaffafu anhum, diringankan bagi umat Nabi, ma kullifu bihi, apa-apa yang diberatkan kepada mereka dengan hukum itu, minat takalifis syaqqah, daripada takalif atau hukum-hukum yang berat. Umat Nabi bebas daripada hukum nang berat-berat. Kata'yinil qisas fil amdi wal khata, seperti nyatanya qisas pada sengaja ataupun tersalah. Umat bahari kada kawa tasalah pian. Umat bahari bilanya tagawi sesuatu nang salah, langsung dikisos. Tu umat bahari, tasalah kah, basinghaja kah, pokoknya dikisos. Ada kita kan lain urusan. Ampun kita ni bila kada basinghaja kada papa. Kan itu dalam hadis Nabi disebut ada yang dimaafkan, di antaranya yang kada basengaja. Kada ada dosanya, kada basinghaja, kada basinghaja tadi pang. Baya melihat makanan kan bulan Ramadan, ngam makan, kada basinghaja jua nya. Dasar kadada lalu kesengajaan, kadada, dasar ngam langsung memakan. Badosa lah? Kada, kada ada dosanya. Tapi umat bahari biar kada sengaja tatap ada hitungannya. Han uyuhnya urang bahari. Untung kita kada hidup bahari. Untung banar kita nih. Wa qat'il a'dha'il khati'ah. Dan orang-orang bahari itu di antara yang berat bagi mereka memotong anggota badan yang tersalah. Bila tangan nang bagawi dosa, tangannya nang ditatak. Batis nang bagawi dosa, batisnya nang ditatak. Mata bagawi dosa, mata dicungkil. Itu urang bahari. Zaman Bani Israel tu kaya itu. Mata ni tasalah, katahuan urang, cungkil urang mata. Ayo, kada gagampangan. Ilat badusta, tatak urang. Iyo, uyuhnya nang kaya itu. Untung kita kada kaya itu, untung banar pian, untung. Ya Allah, jaka nang kaya ini umat Nabi Muhammad banyak banar kada katatakan ilat wahini. Napa badusta haja di HP gawian. Contohnya badusta di HP napa ya? Foto profil tu nah, dusta dah. Umur 55 kaya salawi. Uma mancarunung barang. Ai, kada kisah, sakali diitihi tanggal lahir, uma tahun 70 berapa lahir. Dikira muha ni umur salawi, umur 30-an, badusta udah. Kamera jahat ni bahaya jua. Makanya nang anum-anum lah bila handak badatang tu, jangan percaya di HP aja. Bahaya pian. Bila handak badatang tu survei ke lapangan. Jangan percaya di HP. Ini percaya di HP melihat aku caya ai sudah aja nang itu. Coba ya badatang pasang. Nah, rirut. Nah, rirut barang ngalih banar. Nah, jadi itihi bujur-bujur, jangan tatukar kucing dalam karung. Ngalih pian. Zaman dusta kita nih, ngalih banar. Dipoles barataan, kawa dipoles semuanya. Zaman dusta ngalih banget pian. Bahkan banyak orang berdusta memakai menama agama, mengatasnamakan agama, berdusta jua inya. Berdusta atas nama habaib, mengaku habib inya. Awak kada habib, ngaku jadi habib. Ganal banget dosanya itu. Heeh, awak kada urang alim, mangakunya jadi urang alim. Puruknya pakaian ulama, caya ai urang pada ulama. Jadi jar ulun batakun, kanapa maka sawat taka kampung buhan pian nih? Ulun nakuni kan, nang kejadian semalam tu, kanapa maka sawat? Maka di sini ni tokohnya banyak. Maka di sini ni NU-nya kuat. Ulama-ulamanya banyak. Jadi jar buhan Muallim mengisahakan, tabarung, tabarung banar guru ai. Tabarung jar sidin. Nah, kami takada barataan jar. Takada, takada hari itu barataan jar. Takana tadabling acara semuaan jar sidin. Jadi kadada nang hadirnya jar sidin. Pas banar artinya, nang ngintu bacaramah, nang tokoh-tokohnya kadada. Napa ada, lalu nang berapa tempat dapatnya ta. Nah, hati-hati pian lah, jangan percaya nang gamis gonol dua tiga lapis, bulang kaya kataran hayam. Kaina dulu percaya nang kaya itu, kaina lihati dulu isinya. Bujur kah kada kah, ilmunya tu dicarii, bujur kah kada kah. Karena garisan ulama kita, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang diakui itu ilmunya bersambung sampai ke Nabi Muhammad. Kada nang uujaran. Adanya bisi guru, dari gurunya sampai ke Nabi Muhammad, ilmu tu bersambung, itu mu'tabar namanya. Diakui ilmu tu. Nah, makanya kita penting mencari sanad dalam agama ni, mencari ijazah, mencari sanad tu penting. Supaya ilmu kita kawa nyambung kepada Nabi Muhammad, lalu mu'tabar jadinya, diakui. Kan berapa tempat dapatnya sumalam, bakukut inya. Balum nang niup banyu tu balum tuh. Nah, hintalu ditiupakannya napa-napa kah. Nah, itu tuh. Jadi jangan terlalu percaya pian lah. Habib, Habib jar. Kaina dulu Habib, Habib bujur kah Habibnya kada kah? Pada pian di Tanjung nih nyaman ja bawa ka nang ahlinya, kan nasabahnya ada ja di Tanjung nih yang ahli nasab. Bawa ka wadah sidin. Inya cirinya Habib palsu tu kada mau mangawan Habib asli tu di antaranya. Inya takutan. Inya palsu pang, mun takutan bakawan lawan nang asli bisa dibungkar urang, oh takutan ai. Inya pasti nang palsu tu mangawan-ngawan lah urang biasa, modelnya katuju bangat kaitu. Inya mangaku, mangaku jadi Habib. Kaya ulun ni mun handak mangaku percaya ai urang. Ya lah, ibarat ulun mangaku jadi Habib, percaya urang. Tulak ulun kan gamis ganal, bulang ganal, beceramah bisa, bapadah ulun Habib. Habib Yanur Assegaf misalnya. Percaya ai urang. Karena bepotongan kan, ada aja potongannya tuh, puruk kacamata pulang ah. Asa caya ai urang Habib-Habib ai. Tapi apalah gunanya badusta nang kaya itu? Apa gunanya? Risikonya maka ganal pian. Di antara risikonya napa? Kita kada maakui berarti kita bisi kuitan. Tambah lagi mangaku-ngaku kada katurunan urang, apa kada katurunan saurang, Rasulullah melaknat tu luar biasa. Luar biasa laknatnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak wahini dusta pian, dusta banar banyak. Kemudian lagi wa qat'i maudhi'in najasah. Nah, di urang bahari kaitu, memotong tempat yang terkena najis. Jaka tapih tu tapair tahi ayam, di mana nang kana tahi ayam kada kawa ditapas, digunting nang kana tahi ayam tu. Tu hukum bahari. Untung kita kada kaini hukumnya. Jaka kita kaya kaini hukum, la ilaha illallah, banyak tapih nang riwang. Riwang tapih manu gunting, manu gunting pulang, handap. Untung haja kada kaini hukum kita. Busiah nah pian takamih, tacicir. Tacicir kan, bila mun hukumnya tu bila kana najis di situ digunting. Pian tacicir, mau kada mau ai gunting sini nah. Iyo, waras lah lagi baju batambal-tambal kaytu. Kan kada waras. Ini hukum urang bahari kaytu. Zaman sebelum Nabi Muhammad. Untung umat Nabi Muhammad kadada nang kaya kaitu. Umat Nabi bilanya kana najis dibarasihi. Cara membersihkannya, hilang bendanya, hilang baunya, hilang rasanya, selesai. Kawa dipakai basa. Han, aja untungnya jadi umat Rasulullah, kada syukur lah kita. Nah, syukur jadi umat Nabi. Jaka nang umat bahari tahu maka tahu. Tapih BHS tu tapalit tahi ayam, apa ada paksa gunting. Kada digunting, kada sah dibawa sumbahyang, paksa gunting BHS. Maka 4 juta harganya salambar. Nang BHS nang 4 juta nih. Mun nang murah tu ada haja pang, ada nang larang lagi kan. Bisi gin kadada nyambat orang. 4 juta bujuran tu, melihat 4 juta baundur bagamat pian. Jadi melihat mereknya, dikira ni harganya kaya biasa ai. Sakali diitihi 4 juta, ah, baundur aja hati ngini bagamatan ya, baundur. Kada sanggup makai tapih 4 juta pian. Sanggup, apalagi bubuhan parukuan, jangan makai tapih 4 juta. Ujung nang berungang, rungang, rungang anunya. Nah, tu orang bahari pian kaitulah. Jadi di mana kana najis, di situ ditatak. Wa qatlin nafsi fit taubati, membunuh, dibunuh orang walaupun batubat. Misalnya orang ini melakukan satu maksiat, sudah batubat tetap dibunuh. Itu hukum bahari. Tapi hukum umat Nabi Muhammad kada nang kaitu. Bila sudah batobat, hilang dosa tu, selesai. Bahkan istimewanya umat Nabi, bilanya bagawi dosa, banyak dosanya misalnya, kaya gunung, batobat inya, maka dosanya nang kaya gunung dirubah Tuhan jadi pahala. Ya, untungnya kita nang ampunnya ngini nih. Han, untung banar pian, untung bangat kita ni kada kisah ai. Apalagi keistimewaannya umat Nabi? Ada disebutkan orang Bani Israel disebut, "Wa qad kana rajulu min Bani Israila." Sungguh ada seorang laki-laki dari Bani Israel, yudhnibu dzamba, melakukan dosa. Fayusbihu, maka ketika subuh hari, qad kutiba ala babi baitihi, ditulis orang di lawangnya, anna kaffaratahu, bahwasanya tebusan dosanya, an tanzi'a ainaika, bahwa dicabut dua mata engkau. Fayanzi'uhuma, maka dicabutlah, dicabut mata keduanya. Urang ni tasalah ari malam, kanya subuh datang tulisan balikap, cabut dua matanya. Itu bajaman Bani Israel, subuh langsung cabut urang dua mata. Bayangkan, itu hukum bahari. Untung kita kadada hukum nang kaitu pian. La ilaha illallah, jakanya ada kada kawa bayangkan pian. Hari ini kita badusa tarus mata nah. Tak kita melihat binian misalnya, ada nang melihat saksinya, tuh ngintu jar urang melihat binian, cabut jar urang. Kada kawa bayangkan mata dicabut pian. Kada nyamanan urang kada bamata. Apa urang kada diisi mata? Kada bamata aja. Kada nyamanan urang kada bamata aja lah. Nyaman lah kada bamata. Urang picak nyaman lah. Kada nyamanan picak, eh? Tongkat yang di tangan, jar Rhoma Irama, menjadi teman abadi. Begitu derita nasib orang buta. Hidup di dunia di dalam gulita. Nyaman lah picak? Kada nyaman. Ingat lah pian Rhoma Irama Buta tuh? Film Cinta Segitiga judulnya. Rhoma Irama konser bahari itu. Konser pagat gitar, tes, pagat langsung kana mata. Apa ada picak Rhoma Irama. Maka malurai banar pas awak picak, dangsanak handak kawin. Maka dangsanak ni malurai pulang, mangawini pacaran saurang. Nah, ngini nih, maka mata saurang picak, dangsanak ngawini pacaran saurang. Dangsanak ni kada tahu apa dari ka rahim ni pacaran Rhoma Irama. Timbul ngawini ha Insinyur Dindi nih. Insinyur Dindi ngaran kakaknya Rhoma Irama tu bahari. Bujur lah. Nah, Insinyur Dindi ngarannya. Apa dah akhirnya takawin ai Insinyur Dindi lawan Rika Rahim. Rhoma Irama kada kawa melihat. Santai ya Rika Rahim betatai kan, karena Rhoma kada melihat jua. Tapi jar Insinyur Dindi, supaya adikku sembuh, aku bawa ke Jogja. Karena Insinyur Dindi itu arsitek di daerah Jogja. Dibawanya Rhoma Irama ke Jogja, ada dokter ahli jarnya kan di Jogja. Selama di Jogja yang memelihara Rhoma Irama Rika Rahim. Ya, Rika Rahim tuh memelihara Rhoma Irama, kadija hakun bapandir. Napa mun suara saurang nyata ketahuan Rhoma Irama udah. Tapi ngarannya kaya apa haja nyembunyiakan pasti ketahuan. Akhirnya kan tapandir jua. Apa ada Rhoma Irama baucap ai, "Kakak, suaramu mengingatkanku pada seseorang." Pacaran saurang kaya apa? Ya Allah. Dasar bujur kaingatan, anu, "Suaramu mengingatkanku pada seseorang." "Iya, Rhoma." Nah, iya-iya aja lagi Rika Rahim, kada tahu urusan. Nah, nang maulah tapandir tu ya Rhoma Irama bangun tangah malam, handak nginum, cangkir tagugur, bahar kan pacah, tabangun Rika Rahim. Insinyur Dindinya guring, masa ai Rika Rahim mairit kan, lu tapandir ai. Sampai nulisakan surat gasan Rika Rahim. "Sudahkah, Kakak?" "Sudah, Rhoma," jar Rika Rahim. Nah, kaya itu tarus ai. Kada ai, hari berjalan demi hari. Sampai waktunya operasi. Rhoma Irama dioperasi. Nah, ni masa-masa tegang nah. Masa-masa tegang. Ni pacang membuka mata nih. Rika Rahim tu ni diam di muka, di belakang oh diam. Rika Rahimnya di belakang diam mana? Tawaan binian. Bubuhan Rika Rahim di belakang. Insinyur Dindi ada di muka, nah tegang melihati kan. Detik-detik mata Rhoma Irama dibuka. Apa ada baya dibuka mata Rhoma Irama? Nah, jar sidin melihat kulih-kulih kilar-kilar kiga. "Kakak, aku bisa melihat, Kakak. Aku bisa melihat, Kakak. Kakakku Insinyur Dindi." Beragap langsung. Langsung Rhoma Irama kaganangan kakak ipar nang maharagu nih. "Mana kakak iparku, Kakak?" "Itu," jar Insinyur Dindi nunjuk ke belakang. Rhoma Irama mangulih, "Rika!" jar. Apa ada Rika, langsung bukah Rika. Bukah Rika kada sadar lagi, kada supan Rika tadapat pacaran, kaya apa? Bukah ka timbuk, ka jalan raya, mutur kol laju lalu. Akhirnya Rika diranjah mutur kol. Rhoma Irama manyasah, Rika Rahim pun meninggal di pangkuan Rhoma Irama. Itulah makna lagu nang kabut hitam menyelimuti mereka tu kan. Sampai akhir pertemuan membawa kematian. Bujuran tu manakib Rhoma Irama itu. Aku ni tahu mulai layau-layau sakali. Itu dasar-dasar kaya itu kisah Rhoma Iramanya. Inggih. Inggih, dasar bujur kaya itu kisahnya. Ulun bahari pengoleksi Rhoma Irama jua di rumah tu. Jadi film-film Rhoma Irama tu mun handak berdebat wan ulun, ulun lawani tarus ai. Ulun hafal ja andakannya. Pokoknya bahari tu langkap kaset Rhoma Irama tu. Nang anu Melodi Cinta tu langkap mulai di situ kan, musuhnya Herman lawan Bonang di situ bedua. Sampai nang rem Rhoma Irama tu blong anunya. Tu film Melodi Cinta tu Rhoma Irama tagulung bulik konser. Mbah nang tuntung kan Rhoma Irama selamat, takawin pulang lawan Rika Rahim. Baanak sidin, anaknya diculik buhan Herman wan Bonang, tu judulnya Badai di Awal Bahagia. Nah, itu tuh. Oh, langkap, bro, tahu filmnya. Nah, sama langkap pian. Biniannya gin ulun hafal ja. Bila nang Insinyur Dana tu Gitar Tua judulnya. Nah, itu si Ane, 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 biniannya Ane gitu. Ane itu si anu siapa? Nang Yati Octavia. Nah, ada nang nyambungkan belakang. Sama tu liur dari Rhoma Irama itu. Dah mau bahas Rhoma Irama. Malalayau nih gawian. Sedikit lagi nah, sedikit lagi, jam 10 kurang sedikit. Mbah ni ampihan nih. Nah, jadi umat Nabi Muhammad ini disebutkan hukumnya diringanakan Allah Ta'ala. Ada lagi di antara kelebihan umat Nabi. Napa? Annahum aqallul umami amalan. Umat Nabi ini paling sedikit bisi amalan, wa aktsaruhum ajron, tapi paling banyak bisi pahala. Amalan sadikit tapi pahalanya banyak. Ni umat Nabi Muhammad nih. Masya Allah lah, luar biasa banar. Contoh, contoh nah, Nabi maucapakan, siapa membaca jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Membaca itu sekali, nang menulis malaikatnya 70 ikung sampai 1000 hari nulisakan pahalanya. Ya, bayangkan, hanya membaca itu sedikit, pahalanya ditulis 70 orang malaikat sampai 1000 hari. Ringan kada bacaannya? Ringan. Nyaman kita membaca, nyaman maamalakan. Sedikit amalan, tapi upahnya ganal. Ini ciri khas umat Nabi Muhammad. Ciri khas, sedikit amalan, tapi upahnya ganal. Bahkan ada di antara apa, ulama kita dimimpikan Rasulullah, bamimpi Rasulullah. Di antaranya Imam Abul Hasan Syadzili bamimpi badapat Nabi, diajarkan, "Wahai Abul Hasan Syadzili, padahkan lawan umatku, siapa membaca zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah," ampat kali. Siapa membaca zikir itu ampat kali, menyamai membaca la ilaha illallah 72.000 kali. Sampaikan lawan umatku, ujar Nabi. Dalam mimpi ja pang kisahnya. Tapi sahih, karena mimpi badapat Nabi itu bujur. "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna syaitana la yatamatsalu bi," ujar Nabi. Siapa nang melihat aku dalam guring, berarti dasar bujuran. Karena syaitan kada kawa nyerupai aku. Nabi madahakan, sampaikan ke umatku nah. Itu disampaikan, mun handak dapat pahala zikir la ilaha illallah 70.000 lebih, amalannya cuma sedikit. Baca ampat kali, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sedikit amalan, upahnya ganal. Ini ciri khas umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, luar biasa banar. Wa aqsaruhum a'maran, paling pendek umur, wa utul ilmal awwala wal akhira, dan mereka diberikan ilmu orang terdahulu dan ilmu orang terkemudian, ya umat Nabi Muhammad. Ilmu orang terdahulu diberi Tuhan, ilmu orang yang terkemudian diberi Tuhan, ya, dan umat Nabi Muhammad ini khususon untuk umat Nabi Muhammad, nang lain kadada. Kesimpulannya, kenapa ulun menyampaikan ini? Tujuan ulun kada lain supaya kita sadar diri, untung banar digolongkan Tuhan jadi umat Nabi Muhammad. Supaya menggugah rasa syukur kita beisi Nabi Muhammad. Nah, untungnya beisi Nabi Muhammad ni untung banar. Urang lain kada dipilih, kita dipilih Tuhan. Padahal kita maminta kadada, bapasan kadada, tapi dipilih Tuhan jadi umat Nabi Muhammad. Ini kenikmatan yang besar. Nah, maka syukurilah, bersyukurlah kita jadi umat Nabi Muhammad. Di antara tanda syukur kita, yaitu berusaha sedemikian rupa menyenangkan hati Nabi Muhammad. Berusaha menyenangkan Rasulullah, jangan gawian menyakiti Nabi tarus. Jangan, begematan diganang, untungnya aku jadi umat Nabi. Diganang nang kaya itu. Sambil kita bersolawat, sambil memuji lawan Nabi, sambil rancak membaca kisah Nabi. Ini bagian dari syukurnya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ja kalo lah? Nah, itu di antara yang ulun sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan kawa difahami, kawa diamalakan, dan berkat majelis malam hari ini kabul segala hajat-hajat kita, wabil khusus kabul hajatnya tuan rumah, dan kemudian kepada almarhum dan almarhumah yang dihadiahi tadi. Mudah-mudahan beliau mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, mendapatkan surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah.